Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi hotau laumālie, tau aʻusia mai ʻa e pongipongi fakakoloa ko eni, kae pongipongi ʻoku fai ai ʻa e lotu hūfia ʻa e Tao pē mo koe Sīsū. Faingamālie ʻa e ʻaho ko eni, fē ha feituʻu ke meʻa mai mei ai, fē ha feituʻu he ope ʻoku ke fanongo mai mei ai, kau mai muʻa ke tau kau fakataha hono hapai, pea mo hiki hake ʻa e kaveinga lotu ʻoku fokotuʻu mai he ʻEiki he ʻaho ni, ke tau lotu pea hūfia ʻa e siʻi kau mahakiʻia kotoa pē. Laveʻi he motuʻa ni tau mamata pē he ope, ʻa e hake ʻa e ngaahi mahaki kehekehe, hūfanga he fakatapu. Mahino pē kia kitautolu ʻa e hake ʻa e COVID-19 ʻi he māmani ko eni pea lokatauni e meʻa kotoa pē. ʻIkai ke ngata ai, naʻe ʻi ai pē ʻa e ngaahi mahaki pipihi ʻoku moʻua fakaʻaho ai siʻotau ngaahi tokoua, siʻotau ngaahi fanga tuofāfine, siʻi fanga tamai, siʻi ngaahi faʻē, ʻa e ngaahi mahaki ʻo e suka, ʻa e ngaahi mahaki ʻo e toto māʻolunga, ngaahi mahaki mafu, kae ʻumaʻā e mahaki, hūfanga he fakatapu, ʻoku ne hanga ʻo ʻauhi hotau kakai, ʻa e kanisā, ʻikai ke ngata fakasino, fakaʻatamai, aʻu ai pē ke moʻui hotau ngaahi laumālie. Ko e faingamālie ʻaho ni pea ko ʻetau kaveinga he ʻaho ni, ke tau lotu pea mo hūfia siʻi kau mahakiʻia kotoa pē. Naʻa ʻoku ke fanongo mai pē mei ʻapi na, naʻa ʻoku ke fanongo mai pē ʻoku lolotonga leleakiʻi koe ki falemahaki, naʻa ʻoku ke fanongo mai mei falemahaki, ʻa kimautolu kotoa pē, ʻa kitautolu kotoa pē ʻoku tau moʻua, ʻa kae ʻumaʻā foki ʻa kitautolu pē ʻoku tau lava pē ʻo fai e ngāue ka ʻoku ʻi ai e ngaahi mahaki tauhi ʻi hotau ngaahi sino. Naʻa ko e ʻaho ni ʻoku talanoa ki ai e folofola, ko e lotu ʻa e tui te ne hanga fakamoʻui ʻa e mahaki. Ke lahi hake ʻetau tui ʻo lahi he tengaʻi mūsita, te tau hanga fakamoʻui ʻa e ngaahi mahakiʻia kotoa pē hotau ngaahi sino. Ko ia ko ʻetau kaveinga lotu ia ʻaho ni ʻoku fokotuʻu atu pea mei he platform ʻa e Tao pē mo koe Sīsū, ke tau lotu ʻo hūfia siʻi kau mahakiʻia kotoa pē ʻi he tapa kehekehe ʻi Tonga na, ʻi muli ni, pe ko fē pē ha feituʻu ke fanongo mai ai, kiʻi tuʻu hifo, ke tau lotu pea tau kaungā kau fakataha kotoa, siʻono hūfia e siʻi kau mahakiʻia fakaesino kotoa pē. Tefito ʻetau lotu he ʻaho ni pea mei he potu folofola, ʻoku lahi ʻa e ngaahi folofola ia. Kau fakaʻamu pē ke fokotuʻu ʻa e folofola, ko e folofola tefito ia ʻetau lotu hūfia e kau mahakiʻia he ʻaho ni mei Selemaia vahe 33, pea ko e veesi 6. Ko e fakalotolahi foki eni naʻe fai he ʻOtua fakafou ʻia Selemaia, hono hūfia siʻi kakai pōpula ko eni kau Siuta pea mei loto Pāpilone. Naʻe ʻikai ke ngata he naʻa nau moʻua ʻi he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e moʻui. Nau moʻua ko e ʻuhinga ko e tuku pōpula. Naʻa nau moʻua foki ko e ʻuhinga ko e ngaahi mahaki fakaesino naʻe hoko kiate kinautolu. Pea ko e fakalotolahi naʻe fai he ʻOtua kia Selemaia, tala kiate kinautolu. ʻOku lea pehē ai ʻe Selemaia vahe 33 veesi 6, pea hono fakalea: Ko au ē, te u fakakili mai ia, ʻo ʻai hono faitoʻo, pea te u fakamoʻui kinautolu, pea te u tatala kiate kinautolu ha fuʻufuʻunga fakatuʻumālie mo fakaai. Selemaia vahe 33 veesi 6. Ko e palōmesi ia naʻe fai he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe taʻemalava ki he ʻOtua ke ne hanga faitoʻo e ngaahi mahakiʻia fakaesino ʻoku ʻaulilo ʻi hotau ngaahi sino pea mo hotau ngaahi laumālie. Ko ʻeku lotu ia he ʻaho ni pea ko e lotu ia ʻoku ʻamanaki ke tau hūfia ʻi he ʻaho ko eni, ke aʻu atu ʻetau lotu kotoa pē. Ke fanongo mai pē mei ʻapi na, ke siʻi lolotonga felāngaaki ho sino. Ke fanongo mai mei ʻapi na, ke ʻiloʻi hifo ʻiate koe ʻoku ʻi ai e mahaki fakaesino ʻiate kimoutolu. Ko e lea ia e folofola he ʻaho ni, te u faitoʻo kimoutolu. Te u fakamoʻui kimoutolu. Te u tatala kiate kimoutolu ha fuʻufuʻunga fakatuʻumālie pea mo e fakaai ki ho ngaahi moʻui fakasino. ʻIkai ke ngata ai, ko e taimi ʻoku hoko ai e ngaahi mahaki fakaesino ko eni ke tau moʻui, tau ongoʻi tau manavahē, tau ongoʻi tau puputuʻu, tau ongoʻi tau tailiili he hala fononga, pe anga fēfē ʻa e fononga he ʻapongipongi, te ke sio atu ki he fānau, te ke sio atu ki he fāmili, te ke sio atu ki he kaungā fononga, ngaahi fatongia ʻoku ke fai, ka ʻoku ʻikai ke lava foki ia ko e ʻuhinga ko e mahakiʻia hotau sino. ʻOku lea ki ai ʻa ʻAisea vahe 41 pea ko e veesi 16, talamai ʻe he folofola tonu ʻa e ʻOtua ʻo pehē mai, ʻoua ʻe manavahē, he ʻoku ou ʻiate koe ʻe au. ʻOua ʻe kilokilo holo, he ko ho ʻOtua au. Te u poupou koe ʻe au, ʻio, te u tokoni kiate koe, ʻio, te u pukepuke koe ʻaki ʻa e toʻomataʻu ʻo ʻeku faitotonu. Pea ko e fakalotolahi ia, ʻoua ʻe manavahē, ʻoua ʻe puputuʻu, ʻoua ʻe ilifia, ke tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pe ko e hā e fāliunga ʻo e taimi pea mālohi e mahaki hotau ngaahi sino, fakafetaʻi kuo ke tali ʻa Sīsū, kuo ke tohi ho hingoa he tohi ʻo e moʻui. Kuo taau hoʻo moʻui pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai ke aʻu atu ʻetau lotu ki falemahaki, ki siʻi kau toketā, kau neesi, kau tauhi mahaki, ʻa e foʻi ʻakau pea mo e vai, ngāue tōtōivi, kau frontliners, ʻa kinautolu ia ʻoku nau tuʻu he laine muʻa, ko e ʻuhinga ke faitoʻo e ngaahi sino kotoa pē, ʻEiki ke vaka mai e ivi fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua, fakamālohi honau ivi, ʻe nau lava faitoʻo, fakafou e tāpuaki ʻa e ʻOtua siʻenau ngaahi moʻui. Tau lotu ē ke ʻomai ʻa e ivi mo e mālohi ki falemahaki Vaiola, ʻa hono kau pule, ʻa hono kau taki, e kau neesi pule, ke tāpuekina kinautolu ʻe he ʻEiki, fai tukuingata honau ui ko e faitoʻo siʻi kau mahaki kotoa pē. ʻIkai ke ngata, ʻoku fakalotolahi ki ai e tohi ʻa Sēmisi, ʻIpiseli ʻa Sēmisi, pea ko e vahe 5, veesi 14 ki he veesi 15, pehē fakalotolahi ʻa Sēmisi. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku mahaki, ke ne ui ange ʻa e kau mātuʻa ʻo e siasi, pea te nau lotua ia, ʻo tākai ʻaki ʻa e lolo ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Pea ko e lotu ʻa e tui te ne fakamoʻui ʻa e mahaki, pea ʻe fokotuʻu ia ʻe he ʻEiki, pea neongo kuo ne fai angahala, ka ʻe fakamolemole ia. Toe lea pē ki ai ʻa 3 Sione vahe 1 veesi 2, siʻi ʻofaʻanga, ʻoku ou hūfia koe ke ke tuʻumālie ʻi he meʻa kotoa pē, kae ʻumaʻā ke ke moʻui lelei, ʻo hangē ko e tuʻumālie ʻa ho laumālie. Lahi e ngaahi folofola mo e ngaahi fakalotolahi ʻoku fai kiate kitautolu, ʻoku hoko e ngaahi mahaki fakaesino kiate kitautolu, kehe pē ke tuʻu maʻu hoʻo tui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tuʻu maʻu hoʻo tui, ʻe faitoʻo ʻe he ʻAfiona ʻa hoʻo moʻui, ʻe faitoʻo ia. ʻE ala atu ʻa e toʻukupu ala mai ʻa e ʻOtua kiate koe, ʻo fakamoʻui koe. Fai pē mautolu e lotu, ka ko koe ʻoku hoko tonu ai siʻi mahaki ʻia ʻo e sino, ke faitoʻo pea ke ke tui ki he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou tui ʻe faitoʻo koe ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, pea ko e fakatokanga pē ia kiate kitautolu Tonga. Fakatokanga pē ia kiate kitautolu ngaahi fāmili. Tau ako, ʻoku lea ki ai e Saame, ke tau ako mai ke mau fakafuofua totonu homau ngaahi ʻaho, ka mau utu ha loto poto. Mahuʻinga ke fakamoʻui lelei hotau sino, tau lue fakamālohisino, e meʻatokoni ʻoku tau maʻu, e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau ʻilo ʻe moʻui lelei ai hotau sino. Tau fai e ngaahi meʻa ʻoku fakahinohino mai he kau toketā, ngaahi kau ʻōfisa moʻui lelei, ke fakamoʻui lelei ai hotau sino. Ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻEiki. Ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻEiki kiate kitautolu. Ke tau moʻui lelei ʻo aʻu ki he 70, 80, tau mamata ki heʻetau ngaahi fānau kotoa pē, mo e fānau ʻetau fānau, ʻenau prosper heʻenau moʻui. Ko ia ko ʻetau kaveinga lotu ia ʻo e ʻaho ni, ʻoku kole ke tau lotu, fē pē ha feituʻu ʻoku ke tuʻu ai, ʻoku ke heka ha meʻalele, ʻoku ke ʻi ʻapi na, ʻoku ke tōkanga, ke fale hanga, kiʻi tuku hifo hoʻo ngāue ka ke hanga mai, kiʻi miniti ʻe taha pe ua ko eni ke tau lotu kotoa. Talamai ko e lotu ki tokolahi fanga veka ʻe tō e tāpuaki. Tau lotu fakataha kotoa, ʻe siʻi kau mahaki ʻia kotoa pē, kau toketā, kau neesi, ʻikai ke ngata ai, tau lotu ke fakamoʻui lelei hotau sino, ke fai ai e finangalo ʻo e ʻOtua. Ke tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi he ʻaho ko eni, ʻoku ʻomai pē ʻa e kaveinga lotu ko eni, mau tūʻulutui hifo, pea mau punou hifo, ʻa kimautolu kotoa ko eni. ʻO lotu pea hūfia siʻi kau mahaki ʻia kotoa pē. Siʻi kakai ʻoku nau tokoto ʻi falemahaki, siʻi kau toka vaivai, ʻa kinautolu kuo ō mai ʻo tuku pē ki ʻapi, tokua ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha faitoʻo ia ʻe fai maʻa kinautolu. ʻA kinautolu ʻoku fanongo lelei mai ki he leʻo ʻo e kosipeli ʻaho ni ʻoku felāngaaki e sino, felānga honau ngaahi kete, honau mafu, honau toto, honau sino. ʻEiki, ke mau lotu ki he taʻataʻa fakafakamoʻui ʻa e ʻAfiona, and the power of the Holy Spirit, ʻi he huafa ʻo e Laumālie, huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ne hanga ʻo faitoʻo e ngaahi moʻui kotoa pē. Faitoʻo e ngaahi ala mahaki kotoa pē. Vaka ʻi he foʻi ʻakau pea mo e vai, faitoʻo kiate kinautolu, seʻe e ngaahi mahaki kotoa, taʻaki ʻEiki, pea hele ʻuho e holi, taau mo mau fakapoongi, fakaʻatā kimautolu mei he ngaahi mahaki ʻoku ʻaulilo, ngaahi mahaki ko e suka, mahaki mafu, ʻa e kanisā, ngaahi meʻa kotoa, ngaahi mahaki pipihi ʻoku hoko moʻua ʻi homau ngaahi sino kotoa. Mau lotu he huafa taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ke fakamoʻui ʻa kinautolu ʻoku nau fanongo mai. Fanongo ki he nonga pea mo e fiemālie, ʻoua ʻe manavahē, ʻoua ʻe puputuʻu, kehe ke tuʻu maʻu hoʻo tui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe faitoʻo koe ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, mau lotu siʻi kau toketā ʻoku nau fanongo mai, siʻi kau neesi, ʻa e kau tauhi mahaki, fakaivia kinautolu, ʻEiki, ke fai e finangalo ʻo e ʻEiki, ke nau tauhi e kakai ʻoku nau faingataʻaʻia he ngaahi mahaki kehekehe. ʻEiki, lotu ke tāpuekina kinautolu. ʻIkai ke ngata ai, lotu maʻa kimautolu. Maʻa kimautolu teʻeki ke mau afuhia he ngaahi mahaki. Tā ako mai ke fakafuofua totonu homau ngaahi ʻaho. Ke mau fakamoʻui lelei kimautolu, e meʻatokoni ʻoku mau kai. Kai e meʻatokoni moʻui lelei, mau lue fakamālohisino. Healthy lifestyle, e moʻui ʻoku moʻui lelei. Ko e ʻuhinga ke mau moʻui fuoloa, ke fai ai e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia he ʻaho ni. Tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku tākoto he falemahaki. Tāpuekina kinautolu ʻoku kau mahakiʻia ʻi ʻapi nauna. Tāpuekina kinautolu ʻoku nau fononga holo pē ka ʻoku ʻi ai e ngaahi mahaki tauhi honau ngaahi sino. ʻEiki, ko ʻemau lotu ke tauhi, ke tāpuekina kimautolu. Lotu ia ʻa Tui, te ne hanga fakamoʻui e ngaahi mahaki ʻoku ʻaulilo ʻi homau sino. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia ʻi he huafa māʻoniʻoni, huafa faitoʻo, huafa ikuna, huafa ko e toketā lahi, ʻa e huafa ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ʻa siʻi kau mahakiʻia kotoa pē, kau toketā, kau neesi, ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku hoko ha ngaahi faingataʻa ʻi honau sino, mei he ʻaho ni fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tohi.